takdang panglehislatura na dinara asin pinadrinuhan ni Albay 2nd District Representative Joey Sarte Salceda sa Kongreso kan Pilipinas. Tudi sa GB, madiskutir kan manlain-lain na programa, plano asin aktibidad kan tudi Congressional Office na may katuyuhan na makatabang sa pagpapalangkaw sa sosyo-ekonomikong kamugtakan kang namamanwaan. Tudi sa GB, bihikulo kan barangay asin namamanwaan na ipahayag ang sa indang mga inagrangay asin kahagadan na kaipuhan masimbagan kan mga nanunungdan. Tudi sa GB, impormasyon, edukasyon, aksyon. Mga tugang maray na hapon po gararay sa gamos na mga parantabay kan tudi sa GB. Albay ahead. Huwebes po ngunyan. Mag-iriba-iba na magkita sa gudyan alas 5 nin pagkahapon. Tanganin magurore istorya kung ano ang mga mainit na istorya di po sa tuyang kapalibutan. Sa pag-aram po sa pangingenot ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda, minapasendo po ang programang ini. Kumusta Albay 2nd District? Capital City, Legazpi. Daraga kamalig rapo-rapo and maunito. And of course, ang bilog na probinsya kan Albay poon sa 1st, sagod sa 3rd District kan Albay. And syempre, sa gabos na pag-aabot kan sa tuyang broadcast sa paagi kan DCGB News Online, DCGB app, YouTube, Facebook Live, asin ang sa tuyang traditional radio. Lalo na sa mga far-flung barangays. Kumusta tabi kamo? Ngunya na hapon na ini. Medyo nagtunong-tunong si oran adi. Kaso bagong aga abaan ng Bagarat Mananggad. Ayan. Dit-dit na oran. Ano na tulos, maarapot, may klase. Kamo na po ang magdesisyon. Kung nailing nindong talagang intense ang oran, dahil na nindo pag pa-eskulaw ng akin nindo. Kung sa pagluwas nindo sa natan nindo, pabuko-buko na ang tubig, o lampas pa, ila na. Ma-text na lang sa teacher, oy tabi, di makalaw sa aki ko medyo ararom ang tubig di sa moya. Sabot man yan kan teacher. Kung minsan, nauudyan ang abiso. Nagpakalaog na sa mga aki, dispis maabiso, na yung klase, para kabuntog na. Ayan. Kaya ingat-ingat tabi, ingat permi. Magura-restorya lamang po kita kan mga latest digdiposo sa tuyang kapalibutan. May pag-imbitaran ako na maging guest ngunya na pagkahapon. Di garo na ipatapos sa trabaho ninda. Kaya taon-taon doon ta. Kung di okay lang. Kung bako, di sa masunod. For the meantime, relax nga na kita. Kalma nga na, tatanems. Di nga na magparakiridit.
Sabi nga ni sa SOCMED, dakulon ngayon mga abogado ngunyan. Dakulon na naman ang mga political analyst. Napauno. Sa bagay, kanakaaging aldaw baga tatanim, kan Mayo 2, Mayo 2, sobra sa 3,000 na mga bagong abogado ang nagsurumpa duman sa PICC. Ha? Kaya dakul talaga ang mga abogado. Dakulan mga abogado. Minasurumpa pa sana as new lawyers. Di ka mo magnalas. Di nga iba man nga gusto sabihin ta. Ano niya ako o yan ang nakapost dakulong ki mga abogado ngunyan. Dakulong ki mga political analyst. Nabukag na naman paano Suligaspi. Nabukag Suligaspi dahil duman sa desisyon kan Supreme Court o kan COMELEC. Sa desisyon kan COMELEC in bank. Igo duman ki duwang commissioner na nagkaiguan in dissenting opinion. Pero majority kan mga COMELEC commissioners nagpabor duman sa desisyon. And pirmado mismo ni COMELEC Chair George Erwin Garcia. Anbot sabiyon tatabi mga tugang na ano yan, inipig-oronan ngunyan, ini pong desisyon kan COMELEC na minadisqualify kay incumbent Mayor Geraldine Rosal. Geraldine Rosal as candidate sa nakaaging piralian. Kasorin nga nito so eleksyon last year, May 10 kayo dito. Aling ako sana. So, more or less, 1 year na. Nagluwas o desisyon na nagsasabi na si Mayor G. Rosal is hereby disqualified from being a candidate as mayor of Legazpi City May 9 palan 2022 election. Inipigbasa ko lang ini pursuant to relevant rules and applicable jurisprudence, the second placer, Alfredo Garbin Jr., is hereby declared the duly elected mayor of Legazpi. Accordingly, the Commission in Bank hereby directs, after due notice to the parties, the Special City Board of Canvassers, composed of sabi lagi, convene within 10 days from finality of the resolution of the COMELEC
second hall, session hall, second floor, anong floor niyo? Naman sa Intramuros, Manila. Tapos, ano pa ito? Ayan. Proclaim the second placer, Alfredo Garbin, as the duly elected mayor of Legazpi City. Pirmado po ini, so ordered, George Erwin Garcia, chairperson. Socorro Inting, Jaime Ferrolino, with separate opinion. Ernesto Macera Jr., separate opinion. Tapos, isa pa ini, ayan. Okay. Certified ini ni Comelec Chair George Erwin Garcia. Ayan. Ano po? So, yun po ang desisyon. Pero, igwa pa man kay mga paagi. May mga paagi pa man. So, it is up for the legal counsel of Mayor Rosal kung anoan sa indang mga legal means or legal remedy na pwedeng gibuhon. Baka ngunyan ato na may nag-upload. Hello, sir. Sain. Ni nasa tokaw ako, umuya mong iyon derta ka? Nasa tokaw ako, boss. Umuya mong iyon derta ka? Kaya pala maugmaong ka, di? Kaya pala maugmaong ka? Oo. Nano? Text mo na lang ko taod-taod. Ayo. Maloya na talaga ang rara mo. Ayo. Pasang dyan, i-chat mo na sana ako. Ayo, taon diyan ako. Sige, okay. Sige. Alin mo na yan. Okay. Ngunyan, ano ang say? Antaramon po so Comelec Albay day pa man nakaka-resibi nin kopya kay itong desisyon. Day pa man kinara-resibi. Pig-agadan ko ta na kay opinion sa Comelec digdi sa tuya. I just don't know kung ang Comelec region iguana. Iguanang na-resibi. Pero according to our sources, dai pa po kinaresibi sa Comelec with regards to anong pagparasiring-siring mo? Dumigdi ka, pasabuton mo ako kung ano ang mayamong sabiyon. Ano da? Sabi sa region wala pa man. Sa Comelec Albay ay paman. Siyempre, bago yan mag-abot sa province, sa region mo na, ito-download na yan. Bako? So, wala pa. Wala pa pong naresibing kopya kung igwa nakapost na pa sa social media. Itong desisyon. Ito nga nang pigbasa ta. Ali ito sa social media. So, siyempre, dapat na
magpalos man kiniki. Kung may kopya naman kani sa region or sa province, pwede sindang magpalos man ki statement. Pero, dahil pa man. Pero, siyempre, ang sistema ba kaya, no? Sa mga panahon na ini, mga panahon na ini, madali una sana ang pag-transmit kayan ta may technology na baga. Yo, may technology na. Yo. Ngunyan, ang COMELEC Manila, maging si Attorney John Grex Laudianco, na iyo ang spokesperson kan COMELEC, ang sabi, sa aga, mapaluwas ki statement. Bako, mapaluwas ki statement ang COMELEC sa aga, sa paagi ni Attorney John Rex Laudianco, who happens to be the spokesperson kan Commission on Election. Ayan. So, alatunta. What do you tell your team? Alatunta ang sistema kung ano ang kung pwede niya itong i-confirm itong nagluwas na ito. Ano ang masasabi niya? Ayan. So, let us wait. Taon-taon ta. Pero itong nagluwas sa SOCMED, alangan man na tapirmado na kan mga commissioners, may duwang dissenting opinion. Ito, si Jaime Ferolino with separate opinion, and Ernesto Maceda with separate opinion. Pero mayoriya, pabor. Tamala nga ni, nagpirma na duman si COMELEC Chair, Attorney George Erwin Garcia. Ini si George Erwin Garcia, ano po ini, matibay ining election lawyer. Matibay po ining election lawyer. Kan mga panahon, na dahil pa siya sa COMELEC, siya ang pigkukua as election lawyer, mga election-related cases man, napapagana niya. So, alatong na sa natabi, kung ano ang desisyon, no? Yan. Alatong na sana, kung nuarin, kung pwede na itong i-implement, ayan. Ayan, okay. Kaya nabukag naman sa Albay. In particular, sa Legazpi City with that decision rendered by the Commission on Election. Ayan. Pwede pagayod mag-submit nin TRO, Temporary Restraining Order. Dapat idali sabi ni as much as possible, as soon as possible, ma-file ini. Bako? Otherwise, kung ano ang mangyari. Yan. So, wag kang kidit muna. May mga, iyan ang mga both parties, may mga move iyan nagigiribuhon, legal move nagigiribuhon. Ano? Tawan taki panahon kung ano ang sendang mga lakdang na dapat na giribuhon.
Diyan naman kaya. Mag-i-rewall na naman sa Facebook. Ha? Sige naman i-rewall sa Facebook kung ano na naman sanaan mga... Kaya... ha? Yan. O, di ka magpare-rewall sa Facebook. Ano yan? Ha? Alatun na sana kung ano nga rin kani magiging final na desisyon kayan. Alatun na sana sagod na dai pa di stay put siya nang una. Ayan, nakulong mo niyan paano tatanim ski nagsasabi na sa Sokmed baga araw kan. Ayan. Yo. Okay, alas 4:30 po ang oras digdi sa tuyang programa. An oras hatod sa Indokang Paraiso Beer, a taste of paraiso para sa liver lovers. Liver Aid Mangiraray, Liver Aid Silimarin Capsule, Liver Aid sabayan ki proper diet as in exercise urual daw. Liver Aid Silimarin Capsule, maging liver lover, Liver Aid na. Yan si Kong Joey Salceda, may tabang sa edukasyon. Yan si Kong Joey Salceda, problema ta may solusyon. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan niya rumdo. Infrastruktura mga tinampo, sa tabang ya may eroplano. Tapos na plano, yao na mismo an makikinabang permitawo. Garantisado an pakagibo kan Bicol International Airport yo. Kada ko lang matatawanin trabaho sa segundo distrito Albayano. Yan si Kong Albayano Orgulyo, an idol ni Paglaom. Yan si Kong Joey Salceda, an legacy yan niya rumdong. Joey? Sige, so dara-diretso na pagkataka sa tuya mga istorya. Marena po malantabi kay Kaloy Andes Loria. Nakatutok mo niyan si Cal 25. Marena po tabi sa emo sir. Fight siya na. Sige na ang libot ni Mr. Kaloy Loria. Kasusaro, pista sa Bangkerwan, yaon duman. Nakulo mga Andes dyan. Nakaabot pa sa Tamaw yan. Kasusaro naman, duman sa Manila Pass, Lakag. May ghost ini si Mr. Loria. Sabi sa kuya, nag-chat sa kuya. Marena po ngewin. Watching and listening. Marena po tabi sa imo, Mr. Kaloy Andes Loria. Ano nga ang plano niya? Maka-issue na siya na tabi ka mo kung ano. Nagbuburbisita sa mga kapartidaryos. Sige mo lang yan sa 2nd District. Kung nagawa pa kayo mga kaparyentisan sa 3rd as in 1st District, okay man iyan. Aabuton man ka mo niya. Okay?
Eh, pa man siya nagtataram kung ano. Basta ang sabi niya na parang ngayapig burbisita ko sa mga clan kan Andes, Buda, Loria. Ige si Legaspi, Daraga, Kamalig, Manito, Rapo-Rapo. Kung ano ang plano niya, masabutan tabi nindoon sa mga masunod. Okay? Sige, so diretso na pagkatakan sa tuya mga istorya digi po sa 2D sa GB Albay Ahead. Yan. Talagang Magayon Festival na di. Ha? Magayon Festival na. Fight na dyan sa after several years na dai nagkaigwa kay Magayon Festival. Ngunya naman ang taon magkakigwa kay araw kaya na festival. No di, ang sistema is bako dyan sa Peñaranda Park sa may natad ka na Peñaranda Park ang mga events. Lalo na ang Beer Plaza. Duman sa Old Airport, nagpa-share kami duman na tatanems. So, parkingan baga kan mga auto kung may sasabaton ka, buda kung may ididispedir ka. Ano? Duman ang mga food and drink stalls. Nag-aga kami duman kasusaro. Iyon na, okay na. Okay na, so pahit. Malangan, ipit siya uno, may banda na tulos na tuminugtog. Oh. Hopefully, ngunya na ining mga ano na niyo, baka nagpaka kulukar naman sa mga stall holders, amana sa senda mga stall, pwede na. Ha? Magpuon-puon. Maray man duman. Ha? Tan sabi, base sa tuyang na isiyan, may mga rason kung nata. Taduman ibinugtak. Nagpaaram sinda sa CAAP, Civil Aviation Authority of the Philippines, na itong so area duman, bako mas tarmac, bako mas laog, subig paparadaan kan aeroplano, bako man duman, uni lang digdi, so, bakanting dalan space baga duman na pigpaparadahan. Duman binurugtak sa stalls. An stage, oto duman so dati katong Gemma's Snack House sa may airport canteen. Duman binurugtak sa stage. Ano sabi, anay siyanta, kung natata duman, may rason. Primero, kung di sa park, ibabugtag sa palibot, primero madidisrupt sa klase kan mga aki. Anong papagangon yan, tatanems, nasa last period na kan pagklase. Taan na klase matatapos by June. Kung di binago sa school calendar, araw ka inio, bakasyon grande. O tabi narago, by June, matatapos ang klase. Wabo man madisturbo sa klase. Tayan baga sa palibot kan park, may mga eskwelan dyan. Ikadua, subulos kan trafiko. Tamarirot. Bako? Marirot. Ikatulo, habo man na sumay mga stalls dyan, ibaborogtak, makipag-compete sa mga may negosyo man dyan sa park. So, pinagbaray na dumaan sa may Old Airport
gibon so Beer Plaza. Sabi kani ba, may distansya nga ya. Iyo, totoo, may distansya. Madumang ka dapat, may service ka tatanems. Ha? It's either motor or auto. Takunda mapagal ka pag uli. So digdi man ko tanong sa park, mas kada kang service, anytime, may malunaran kang daragaligaspi. Baka? Ayan. Araw kayan po sa mga rason kung nata ta siring, kung nata ta duman. Igwa pa lang ibabugtak doon ng mga rides. Baka within this week, ibugtak naman sa mga rides duman. Para sa mga aki. Pero dahil naman usong niya ng mga kino-kino. Kan panahon, may mga kino-kino. Inabot mo ito o tatanong sa kino-kino? Kino talaga baka? Pipataririk so may mga laom-laoman nalalibog ang kino kung saan masurok. Pero may nasusurokan ng giraray. Sa katataririkan itong sumatalimon, nabubukag ang kino. Pag medyo maloyo ng taririk, dispisi man ang anap kisurukan niya. Ito ang gana. Hindi naman kaangon yan. Gayod, ang naisiyanta na baka Ferris wheel, roller coaster, inda kung ano pa mga rides para sa mga aki man ito. Duman man sa maiwas pa na space duman sa may airport. Ayan, tanganing matawan maki-entertainment sa mga aki na maparasyar, lalo na kon weekend. Yan, tadeng klase. Yan sana, ang kalaban ta naman dyan, uran. Taro kini tag-uran na baga. Paano ka naman kayan? Yo? Yan po ang sitwasyon. Ngunyan, sa Lunes, iyo po ang opening talaga. Sa Lunes, Mayo 8. Iyo? May parada tabi, foot parade. Hali dyan sa Villamor Subdivision. Villamor Subdivision. Lunes na Lunes, hapon. Na-imbitaran ako mag-attendir kan briefing dyan sa Pitikaw. Kasuba ko ni kapot-kapot ko so traffic routing na ipapasunod sa Lunes na hapon. Yan. May mga road closure tabi. Taso mga aagian from Villamor to Peñaranda Park. Ayan. Iyo po ang sa mga aagian sa saraduan ito. For the meantime, tadakol tabi ang mapartisipar. Pero itong contingent, dakol. Ayan. Ang activity tabi sa Lunes, aga, may banal na misa sa Capitol Atrium. So naman sa laog kan Kapitolyo. At mag-oran man, hindi yung problema. Ito may atop. Then, opening kan magayon photo exhibit and DTI special exhibit alas 11. Diyan manggilayon sa lobby kan Capitol. And pagkahapon, magayon drum and lyre corps parade and competition alas 3 ng hapon. Ayan. So after lunch, malamang na i-close traffic na so mga lugar na aagian kay ni tadakol ini tabi na mapartisipar mga 15 kayod na contingents. Dakol ini
So mga empleyado kan probinsya, maparada. Bako man gabos. Bako man gabos na empleyado ta. Baka maubos yung mga empleyado. Sisa mawalat pa dyan kung may mga transaksyon. May bilang siya na. O kamo na siya na ngayon magduruman. Ta may mga kamisita man kamo itatao sa endo, kamo magralakaw. Ha? Araw kayo niyong oras, medyo malulum siya na okay lang. Pero kung nabaan ng init, magdara tabi ka mo kipayong. Magdara ka mo kidakol na tubig. Ta difficile na kung ma-dehydrate ka mo. In like manner, sa mga participating teams or contingent, mga aki, alalayan kan mga ina. Alalayan, bata, dahil man pwede sinda dyan magdara kipayong, magdara na siya na tubig. Takon medyo nagpurupundong yung alimbawa, painumon. Tadipisil na. Kaya ito naramduman ko, igwa dyan ka ito pasirin ka ito sa SM so parada. Pag-abot digli sa may Pacific Mall, may pig-agapan. Na ano pala, na dismayo ta, abaan ang init. Kaya dapat pirming pasiguro nin tubig. Ano po, lalo na ngunya na grabe ang init kan na panahon. Sa mga aki, ani ba dyan, siyempre, kaintra ka sa drum and lyre corps, paano ka makapayong ka yan? Kalo ko siya na ano mo dyan, an pamandong. Pero kung grabing init, dayan, babation. Okay. Oni po, perening contingents digday. Contingent number 1, San Roque Elementary School. Number 2, Gugun Elementary School. O mga aki pala nini. Number 3, Taysan Resettlement Integrated School. Number 4, Ginubatan East Central Elementary School. Number 5, Piodoran East Central School. Then, Tabaco Northwest Central School. High School, Malabog National High School. Daraga National High School. Libon Private High School. Pulangi General Comprehensive High School. Legazpi City National High School. And Tiwi Agro-Industrial School. So, dakul tabi ini na ang kada saro kaya ni pala na contingent tatanems day makulang sa sanggatos katawo. Day makulang. Nataman niya tadakulununon. So, drum and lyre corps pa sana. Pirana ito. So, sa likod ninda mga majorettes and minorettes, ta marching band ini, nakulunong bagaya sumubra pa gani gayod. So may mga darabagang borbandira. Ayan. Nakulunon, so day mababa sa sanggatos ang kada sarong contingent. Ayan. Kaya, damot ini, alawigon ini. Sabi nga ni sa pag-ururong kasubago, baka ngaya ang ikog kan grupo, umabot digi sa kabangan. Kung duman sa may Villamor Anpayo, so last contingent or so iba pa, taigwa pa yan ki mga auto na masarabay. Aboton digi sa may kabangan. Pwede. Pero ini contingent, sabi nga ni 15 gayod, damo to na mga tatig sarang gatos na sana, pero nang dati ba kung 1.5 katawo?
sa mga ano pa siya nito, ma-entra sa competition. So iba pa na ma-entra. Oh. Yakulo nung baga, baka? Okay. Sige. Pagkatapos ka ni Tabi, so competition proper na. Yan. Okay. Ano pa ini? Saro-saro, ma-present ini. Saro-saro na contingent, ma-exhibir. Duman sa park. Yan. Sagod na matapos tabi ini. Di, yun na po yan. Then 6:30 tabi silyab sa magayon fireworks display. Duman ini sa old airport site. Duman na ang silyab fireworks display tabi. Duman. And konsyerto sa magayon featuring Gigi Dilana and Gigi Vibes. Duman manggilayon sa old airport site. Di ang mga tao pasiring duman kay ni. Sa airport. Sa mga airling. Di okay ni at least yan ang mauruog man naman lamang kita pag-abot kan supposedly May 1 an poon no di an opening talaga sa Lunes Mayo 8. Paano man ng traffic dyan sa may St. Agnes? Yung ani yan. Dapat before urulian ang klase, mag-dismiss ang klase, nakalampas na sa ultimong contingent dyan sa area. Yaw na duman sa Albay District. Tanganing di na magkagurubot ang bulos kan traffic dyan sa lugar na yan. Taday mapatiki ibang aagian dyan. Bako? Bata pag nag-dismiss ang klase dyan sa St. Agnes, talagang minakreate ki traffic, ta sumaralaog na auto, sumaruluwas, gabos. Ayan. Baka, di, hopefully, maging maugma, kita naman ngunyan. May festival na baga, garo naman kita kanina nagkabaraguhan ta after several years na day kayan ngunya naman siya na magkakaigwa ki Magyun Festival. Sabi nga ni perang milyon ito 23 million gayod ang budget para dyan 9 million. So, inaprobaran kan siyang gunian pang lalawigan. Dinugangan ki 11 million to make it 20. And igwa pa ki additional 3M, 23 million. Yan. Ano ang bultada? Depende na yan sa hinda kung ano ang bultada. Kung may sa mga arkila, sa stalls and iba pa. Pero puro kadaklangan paluwas. Yo? Okay. So, sige. Good luck na lang tabi. Sa araw kayo ng mga events. Okay. Before kita magtapos mga ipagngod, ipinaluwas, may nagluwas na survey, kung sisay ang mga top performing congressmen digdi po sa Kabikulan. Yo, may ginibang survey. For you to know kung ano ang mga pigigribo kan sa tuyang mga elected congressmen. Yo, may ato na ta anapon ko digdi so ano iyan
may na araro mo na ugaring ito. Ito na. Maray man ining at least na iiling ta kung nasara irisay an nagigeribo kan sa indang homework. Baka ayan. Ito na. Ini pong RP Mission and Development Foundation. Nagpalas po ng comprehensive report on the performance of district representative across all region in the Philippines. Ayan. Okay. Napunta sa ano sana? So, sa Kabikolan. Ayan. Sa Kabikolan sana. Ito na. Digi sa ano yan, sa top district representative of the Philippines. Ang number 1 is Sandro Marcos. Of course. Ang sulamenting nakalaog tabi, digdi, si Congressman Joey Sarte Salceda with 90.3%. Pero so sa Bicol alone, ito na. Sa Bicol alone, si Kong Joey Sarte Salceda ang top. Followed by Parisinda, top 1 ni Congressman Edsel Lagman kan First District. Nasa 89 point something go dito. So, basahon ta. Ayan. 90.3% ang nakuha ni Kong Joey. Then, si Kong Edsel Lagman, 89.5%. Ang number 2, si Congressman Migs Villapuerte. Dinaog niya si papa niya, si El Rey, with 86.2. Number 3, Marie Bernadette Escudero of Sorsogon. And Hori Oribata of Camarines Sur. Then, number 4, Arne Fentebella and Gabi Bordado. Number 5, Araco of Masbate. Ayan. Okay. Pero, so ibang mga mga congressman tadigdi, magayon ang performance man. Dahil ko naman si Kong Didi Cabredo, pang-anom. Pang-anom. Puro man igwasinda ke mga giniribuhan. Tanay man dahi man pwedeng dahi. Anbut sabihin ta mga tugang, so mga regular members yun dahi kasabay digdi sa mga party list representative. So mga regular members Ayan. Gabus man sinda igwa. Gabus sinda may ginibuhan. So pinakamaluya gayod, kundi ako nasa mga 72% gayod ito. At least mga tugang nailing nindo. Nailing nindo kung ano ang pigigibo kan sa indong mga kongresista. Iyo po.
Yan. So, congratulations tabi sa Indo ka, boss. And fight siya na. Fight siya na ka mo tabi. Yo? Okay, tabi. O, di pa, no? Mapaaram na tabi kita oras na para meron na mapaaram sa programa. Someone told me long ago there's a calm before the storm. I know it's been coming for some time. When it's over, so they say, it'll rain a sunny day. I know, shining down like water. I wanna know, have you ever seen the rain? Bueno, mga tugang, sa pagi po kayan, Wanna know, diyan po may napasendo ang programang Turis sa GB Albay Ahead ngunya na Webes. Hasta sa Sabado naman kita magsarabay-sabay digi po sa programang ini. Atod sendo ang opisina ni Albay 2nd District Congressman Joey Sarte Salceda. before Thank you very much. cold and rain is hard. I know. Sa Indung Nadangog, ang programa